Cześć moi drodzy, dzisiaj witam z Finlandii i przyjechałam tutaj razem z uczennicami prywatnego liceum ogólnokształcącego imienia Melchiora Wańkowicza w Katowicach, którego też zresztą jestem pracownicą i będziemy walczyć o to, żeby Śląsk uzyskał dostęp do morza. Nie, żartuję. Akurat w innej sprawie tutaj przyjechałam, ale też jak najbardziej w sprawie Bałtyku. Jesteśmy tutaj na spotkaniu UNESCO, tak zwanego Baltic Sea Project, i będziemy dyskutować o tym, że przecież Bałtyk jest naszą wspólną sprawą. I chociaż Śląsk nie ma dostępu do morza, to niemniej jednak właśnie na terenie Śląska swój początek i swoje, że tak powiem, dość duże udziały mają Odra i Wisła. Dlaczego tutaj jestem, co tutaj będę robić, więcej szczegółów niebawem, ale muszę Wam powiedzieć, że to nie była łatwa droga. Najpierw musiałam wsiąść do pociągu na dworcu w Katowicach, na peronie 3. To będzie dłuższa rajza niż z Godule na Halymba, 146. A później wysiadłam na stacji Warszawa Zachodnia. Chyba zasłoniłam głową w ogóle szyld, ale to nadal nie był koniec. A w Modlinie muszę się przesiąść na autobus. A ten autobus zabierze mnie prosto na lotnisko. Na lotnisku w Modlinie jestem i będę zaraz lecieć do Helsinek, ale jeżeli myśleliście, że to już koniec przesiadek i że z Helsinek już prosta droga do Wasa, to tym razem nie, ponieważ na tym odcinku z Helsinek do Wasa trwają prace remontowe linii kolejowej. Mój pierwszy lot od operacji. A teraz będę się przesiadać na pociąg, który zawiezie mnie do Helsinek z lotniska. Czajcie, jaka tu jest piękna mozaika, ale w ogóle ładnie tu jest. Bardzo. Ja już mogę tu zostać. Teraz jestem na głównym dworcu w Helsinkach i o 7:19 dopiero mam pociąg, który zabierze mnie do miejscowości Tampere. I nie, to też nie będzie koniec mojej podróży. To była noc bez końca, ale jedziemy. Jak już wspomniałam, Śląska Kraina nie jest w sposób bezpośredni połączona z Morzem Bałtyckim, ale to przecież właśnie na naszej ziemi swoje początki mają Wisła i Odra. Obydwie rzeki borykają się z ogromnymi wyzwaniami w kwestii ochrony środowiska, a lato 2024 roku przyniosło kolejne klęski w obrębie kanału Gliwickiego oraz zbiornika Dzierżno-Duże. Zanieczyszczone wody pędzą wprost do ciasno otoczonego lądami 9 krajów Morza Bałtyckiego, gdzie kumulują się, tworząc tykającą bombę biologiczną. Bo Morze Bałtyckie to nie tylko radosne strefy turystyczne, to przede wszystkim cenny ekologicznie obszar, na stan którego mają wpływ wszystkie wpadające do niego wody, nawet z krajów nie mających dostępu do wód Bałtyku. To bogactwo przyrodnicze, z którego poprzez przemysł i usługi korzystamy my, ludzie. I to my jesteśmy odpowiedzialni za katastrofę, która jest wieloletnim utrapieniem Bałtyku. Głównymi przyczynami fatalnego stanu wód oraz dna Morza Bałtyckiego są zanieczyszczenia komunalne, przemysłowe oraz odpady rolnicze. Skażenie dostaje się do morza wraz ze ściekami, spływem rzecznym, a nawet drogą powietrzną. Szczególnie brudne są wody rzeczne wpadające do Bałtyku od strony południowej i wschodniej, a więc wody Odry, Wisły, Newy i Niemna. Niektóre zanieczyszczenia, np. wynikające z transportu, powstają bezpośrednio na morzu. Mając na uwadze pogarszający się stan Odry oraz konsekwencje narastającej katastrofy ekologicznej dla Morza Bałtyckiego, postanowiłam pogłębić swoją wiedzę na temat niesienia pomocy jego wodom. Tym bardziej, że dzięki prywatnemu liceum imienia Melchiora Wańkowicza w Katowicach mogłam przenieść poszukiwania wiedzy na arenę międzynarodową, uczestnicząc w międzynarodowym spotkaniu UNESCO Baltic Sea Project w fińskim Vasa.
Nie bez znaczenia dla świeżości pomysłów było towarzystwo 2 uczennic, które miałam pod opieką. Burze mózgów z przedstawicielami młodszego pokolenia są przecież szczególnie cenne. To im, moje pokolenie, zostawia po sobie świat. W trwającym od 28 do 31 sierpnia spotkaniu wzięły udział delegacje z Finlandii, Danii, Niemiec, Włoch oraz Polski. Wspólnie zwiedziliśmy miasto naszych gospodarzy, czyli portowe Vasa, ale także ruszyliśmy w niezwykle inspirującą podróż po archipelagu Kvarken. W 2006 roku wpisanym na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego i Przyrodniczego Ludzkości organizacji UNESCO, jako rozszerzenie wpisu z 2000 roku obejmującego szwedzkie Höga-Kusten. Wizyta w tak niezwykłym miejscu jak składający się z ponad 5600 wysepek archipelag Kvarken to niezwykłe przeżycie. Jest to rejon, który na skutek ciągłego wypiętrzania się lądu wciąż się zmienia. Każdego roku z morza wyłaniają się nowe wysepki. Szczególnie fascynującym miejscem jest dawna osada rybacka Svedjehamn, ulokowana jakby na końcu świata. Rozciągająca się z wieży widokowej panorama oszałamia wręcz swoim pięknem. Większość archipelagu znajduje się już po stronie fińskiej, zaś po stronie szwedzkiej znajdziemy góry, które wyszły z morza, czyli wspomniane już Höga-Kusten, dosłownie wysokie wybrzeże. Szczególnym miejscem, które miałyśmy okazję zwiedzić, jest mierząca 286 metrów nad poziomem morza góra Skuleberget. Stanowi ona fragment najwyższej na całym świecie linii brzegowej. Dla mnie, jako osoby wychowanej na wyżynie i od dziecka spacerującej po górach, widok zrównanego z górami morza był czymś niezwykłym. U nas wchodzimy już na poszczególne szczyty z pewnego pułapu, a Skuleberget dosłownie wynurza się z poziomu morza. Opisane powyżej przepiękne miejsca, dziedzictwo całej ludzkości, są zagrożone z uwagi na zatrważający stan wód w Bałtyku. To zaledwie kilka przykładów bogactwa przyrodniczego w rejonie linii brzegowej Morza Bałtyckiego. Nie da się łatwo zliczyć rozmiaru szkód powstających każdego dnia na skutek rozprzestrzeniania się zanieczyszczeń. Cierpi także fauna i flora poszczególnych rzek oraz jezior. Pamiętajmy, że nasze działania lokalne przynoszą skutki na szerszą skalę, te pozytywne i te negatywne. To od nas zależy, w jaki sposób będziemy podejmowali nasze codzienne decyzje dotyczące naszego wpływu na jakość lokalnej wody. Liczy się każde działanie, od zakręcenia kurka w czasie mycia zębów, aż po decyzję wyjścia w teren i posprzątania brzegów najbliższej rzeki lub zbiornika wodnego. Przypomnijmy, że stan Odry jest alarmujący nie tylko na Śląsku. W lipcu 2022 roku doszło do katastrofalnego w skutkach skażenia jej wód, które zostało wykryte aż w 5 województwach w całej Polsce. Klęska ekologiczna, w wyniku której doszło do masowego śnięcia ryb, stanowiła bezpośrednie zagrożenie ekosystemu oraz zdrowia i życia ludzkiego. We wrześniu 2023 roku wyłowiono setki kilogramów śniętych ryb z kanału Gliwickiego, a w maju 2024 roku sytuacja powtórzyła się. Do połowy czerwca śnięte ryby wyławiano na terenie Brandenburgii, w porcie we Frankfurcie nad Odrą, a także w okolicach Głogowa. Od początku sierpnia trwa pomór ryb i innych zwierząt wodnych w zbiorniku Dzierżno-Duże w pobliżu Gliwic. Ekspertyzy polskie i niemieckie wykazały występowanie w wodach Odry halofilnych, czyli lubiących słonawe gleby i wody, złotych alg, między innymi z gatunku Prymnesium parvum. Występowanie tych organizmów jest zbieżne z zaobserwowaniem podwyższenia stężenia soli w odrzańskiej wodzie. Oczywiście nie mamy wpływu na to, jakie substancje wypuszczają do wody wielkie zakłady przemysłowe. Mamy jednak wpływ na własne decyzje, jak i na postępowanie osób z naszego otoczenia. Bądźmy mądrymi gospodarzami naszego środowiska.